Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Kristu lamipat, ula job ya kajing ya pat kajing im kat malam laki layale usim jing im. Ke Jingpule niki kam jadi apostol. Kelenong ke Palei, kat wei hadu arpun rio. Namar ba uta ubrio ulas no ringkap yau Petrus badu Yohanes, upat ba baro ula lengo ngan, badu ula mare syaki, hakatingkong usolaman, kumba kijukhan. Habau Petrus ula yui yau tau upat ba ula ong hi. Korang ba Israel, balai pilihan linggo ya kani, balai pia pese yang ni. Hitarai bakal lalong da kabur, ne ke jingrublei jongi, bangila penya ya ule ubrio. Uta ublei jong Abraham jong Ishak ba jong Jacob. Uta ublei jongi kepatemen jongi, ula ai keburam blei ya usyakri jong u Jesu. Mapi pila IT ya u ha ke badan bor, bad pila kentet ben ya u khmadu Pilatus, wat hadian ba Pilatus ula rai ben pelat no ya u. Ula long uba kuai bet uba bha, Henry pila kentet ben ya u. Bad pila kerpa ya u Pilatus ban pelat no ban ya u nong penyap riau. De kumta pila penyap ya u nong seng kajim. Henry ublei ula penmipat ya u na kibayam, bad ngilong sakhi ya kani. Kalalong kabur juga keteng jeng u, kabelapen klan ya u ne ubrio bat ko. Ya kata kabapi ya i, bat pitem lale da kajingen, haka keteng jeng u. Kalalong kajingen hau Jesu, kabelapen kot ya u kumne hakmat jeng pi baro. Dia menta ko para jonga, ngatip, bakata kabamapi bat kenong yalam jeng pi, pilale ya u Jesu, kami nak kajing biar jong pi. Las lemba ublei ulapan bena daginong itu lupa jong u baro. Ba ume saya jong u udai ban sya shitam. Ba ulapan ulong ya kata hakani gurukam. Tukala kabamun namar kata batupa sya ublei. Kenang ba undup nyano ya kipop jong pi. Kenang bakaya jong kajing klan mensiam kandup wan no try. Bad ba undup ha ya u Jesu, ubala long ume saya balajir lupa na kabenta jong pi. Udai bansa habneng hadu kapur ba ensapen thamai ya ki e baro. Kumba ublei ulapen benalas lamba da kinong itu lupa ba khu jong u. Naba umosa sulaong. Utrai ublei jong pi un pha hapi unong itu lupa. Thik kumba ula pha yanga. Ubadai na kajat kakenja jong pi. Pidai ban chash kore ki e baro ba un keran hapi. Jar ubam chash kore ka ba utau na thu lupa uang. Un sha pendu khat na pedang upai ba. Kinong thu lupa baro ke balakran na do Samuel daktar. Kilapan manai ki jingjia jong kine ki juk menta. Hilong ki khuen jong kito kene thu lupa. Bat jong kejutang, kaba ublei uliate bat kikpa jong pi. Haba ula ong hau Abraham, da kikun kiksiu jong pi, ngan kerku ya kipat ben biu baro jong keperthai. Jekum ta ublei ula jian, bat ula pa ya usyakuri jong u, hapi ningkong, ban kerku ya pi, da kaba pen pai, ya pi baro, na kilenti bas niu jong pi.
tien jong utrai. Kasam bapra kutrai cungi kanu kalong ka bakrau buram ka kerteng cumbi haka perthei baro kutrai cungi kanu kalong ka bakrau buram ka kerteng cumbi haka perthei baro uai gen briu bamen kan mau ya u khon jong briu bamen sumar ya kutrai cungi kanu kalong ka bakrau buram ka kerteng cumbi haka perthei baro penban mela thau yau kampo khandiat ban yaki angel da kaburam mat kanam mela penpong pan sniat yau mela ai hau ya kabor halor ki kam jungki kiti jungmi kotrai jungi katno kalong ka bakrau buram ka kerteng jungmi ha ka perthei baro mela bu iki baro apo ki kejat jungu yaki baro kilang bro bat ki masidam hooj wad iki merat klauru yaki sim kasun bat ki dok kha ka duriau ki bajingi hapo kotrai jungi katno kalong ka bakrau buram ka kerteng jumi ha ka perthei baro Jingpule na gospel jong Lukas kalenong kebaar pusau kedekat balai pusan dan pusau kupra. Kita ki arngut kila itu ya kebalaja halenti. Mat kumno kila itu ya utrai ha keba kedia kapu. Kadwa ki dengi keren spang kine ki Jisu hi ula yang hapedeng jungki bot laong. Kajing suk hapi. Da kajing tieng bat kajing sutriem kila tharai bakliyo kasnayam henrei ulaong haki balei pia kulumar jingmut balei ki wan kini kijing artien haki dok nuot jong pi pej igi kiti bat ki kejat jonga batotep padai manga hikeng tutuat yanga bat to itu syai kasnayam kam don sieng kumba pila banyu bangadon kan bau ongi kani ulapan haki elaki kiti berki gejan lakat taru kimpat ngej bagi dang lengo bat kidap da kejing kemen kabapalan kum tau jisu la kali ki pidoni hang ni ban bam kila ai hu sidukot kadok khas ang bot la shim bot la ba makhamat jengki nang tau la ong haki ken mau gi kitien mengalakren kat bang dang don bat pi boro kat kebala tho syapang jonga haka an Moses hak jingi thu lupa bat hakisam iladei ban urlong nang taula pli kadari ya kijing mut jongki ban syapang ya kijing tho budla ong haki kumne la tho bo mesaya udei ban sha shutam ban mi pat na ki bayam hak sngi balai bahaga kerteng jungu de ban yalap ya kajing kelak bamut makajing mapom ha ki jaj ben riu baro sedang na Jerusalem pilong kisaki ya kini ki ka gospel jong trai